Уӕрӕсейы 2002 аз снысан кодтой мысӕн ӕмӕ намысы азӕй. 10 000 кадджын мадзал ӕмӕ акцийӕ фылдӕр ацӕудзысты ацы аз. Абон дӕр Дзӕуджыхъӕуы ацыд акци ӕмӕ нысангонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы боны кадӕн. Мысӕн аз байгом кӕныны тыххӕй чиныгдонмӕ саккаг кодтой кадджын уазджытӕ. Уыдысты дзы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, ӕрыгон ӕфсадгӕнджытӕ, студенттӕ, скъоладзаутӕ, суанг ма рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Архайджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Зӕгъӕм, Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ акодтой ӕфсӕддон зарджытӕ. Скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ветерантӕ ныхас кодтой кӕстӕр фӕлтӕримӕ. Иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой, уыцы хӕсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Ацы бӕрӕгбоны ахсджиагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕгбонӕн нӕ ӕрхъуыды кӕнӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ туг ныккалди уыцы хӕсты, бирӕ адӕм фесӕфти ӕрыгон цард чи нӕма базыдта, царды рӕсугъд фӕндӕгтыл чи нӕма ацыди, ахӕм фӕсивӕд. Ӕмӕ зын у алкӕй хӕдзар дӕр ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хӕсты уацаутӕй цыдӕртӕ ӕмӕ йӕ хъуамӕ мах алы бон дӕр хъуыды кӕнӕм, алы сахат дӕр ӕй нӕ зӕрдыл дарӕм. Мӕнӕ ацы цард, ӕнӕххӕст цард, сабыр цард махӕн кӕй руаджы у, ӕмӕ хъуамӕ нӕ фӕсивӕды, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрты ӕмхиц кӕнӕм, амонӕм сын, цӕмӕй сӕ рох дӕр ма уа, стӕй цӕмӕй зоной нӕ истори. Ныффыстон ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ бакастӕн мӕнӕ ацы равдысты ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ахӕм равдыстытӕ нӕ сывӕллӕттӕн сты тынг вазыгджын ӕмӕ арӕхдӕр куы уыниккой нӕ кӕстӕртӕ ахӕм равдыстытӕ, уӕд хъуыды кӕниккой, кӕдфӕнды дӕр цы бӕллӕхтӕ ӕрцыди уыцы хӕсты, уыдон.